अहानबद पाव मणिपुर यावना वांगपोक की मुंगनाबद लेब स्टेट सिंगी ओइबा मीडिया की गाइडलाइन अमा पीसीआई ना अथुबा मतमदा पुथोकलगनी हाइरे देशामना तंपा की मफम के आदा डिस्टर्बेंस फ्री एजुकेशन जोन डिमांड डे पांगथोखरे अमदे मार नेशनल आर्मी की फाउंडर प्रेसिडेंट चुराचांदपुर दा लोइनना यूके एलएफ की सेने मेंबर मेमोरियल दा सखंगदब सिंगना नोंगैना कापतना हलमले खुलुमजरी ISTV पाव मेंग ताबिरी बसिंग बुताराम नोकचरी हौजिक पाव संधोन पिजरी मणिपुर दा लेरिबा पाउमी सिंह अमदे मीडिया हाउस सिंह मायोकनरिबा खुदोंचा तबकया असिबो निमित नेनी के खोंचत ओइना मियोय अहुमना साबा पीसीआई के कांगबो अमनंगासे मणिपुर की चीफ सेक्रेटरी एडिशनल चीफ सेक्रेटरी अमदे डीजीपी का उन्नतना वाफम कया खंगनख्रे लोइनना एनआईए की एडिशनल एसपी ना लुचिंगबा कांगबो अमा मणिपुर प्रेस क्लब ता कौतुना प्रेस सिंह की थबक थोरम सिंह दा अपन बपीदनबा खंगनख्रे हाइना पीसीआई की डेलीगेट असिगी कन्वेनर रविंद्र कुमार नंगासे पाउमी सिंह फोंदोखरे प्रेस क्लब ता पाउमी सिंह उनबदुदा महकना मखा ताना फोंदोखिबदा एनआईए गे मकोक थोंबा ऑफिशियल सिंह अदुदा प्रेस सिंह अफब मरी थमनबा पौताक पिखिबका लोइनना मतम मतम की ओइना अफब मोंगदा पाउ फोंगनबियो हाइबा वाफम सिंह थमखे अमरंदा कन्फ्लिक्ट जोन ओइरिबा नॉर्थ ईस्ट स्टेट की ओइबा अखनबा पीसीआई की गाइडलाइन अमा सेप्टेम्बर था फाउबगी मनुंगदा सेमनबा होनगनी अमसोंग था सिदा पांगथोकदबा पीसीआई की मिफमदा पुथोक्तुना खनगनी हाइबा वाफम सिंहसु फोंदोखे But the impression that we got after our interaction with the NIA representatives was that I think the issues have been understood by the two parties, and hopefully there will be a more reasonable method of interaction between the press and the NIA in the future. We hope so. We have suggested to both to the NIA as well as to members of the press that they try and create an architecture for frequent interactions to resolve any issues or misunderstandings that might creep up, and both members of the press as well as the representatives of the NIA were quite happy to accept that suggestion. As far as the larger goal is concerned, which is that of framing guidelines, we have got inputs from both representatives of the state government as well as NIA, but most important from members of the press. Desamna Sindhna DM College Multipurpose Hall da Disturbance Free Education John Demand Day Lisingani Tara Pangthokre Desam ge founder president Ramesh na Sembillon da Mepal Tangdan Hingbang Namnaba Honadrabadi Ishana Ishabu Kanjabangam Loy Aikoina Sembillon Mepal Tangdan Honabada Knowledge Capital Sagatuna Industry Chakut Hanab Honaba Tangai Fadihaike Thawamadi Manipur University के Center for Entrepreneurship and Skill Development के Director Professor C.H. Ibohal, COSEM के Secretary Dr. M. Vidyasagar और Manipur College Teachers Association के President M. Lokendra, देसाम के General Secretary and Edition यावना तोंगान बमियों के आना सरुगिया के थौरमसी देशनाम इम्फाल ईस्ट काउंसिल ने सुसिंदुना खुराई साजोर लेकाय दलाइबा इमा लाइखुलेन बिसंगलेन द सुपांगथोखे थौरमतुदा देशनाम हेड ऑफिस के वाइस प्रेसिडेंट वाई याइफाबा एमएस ता जॉन टू की प्रेसिडेंट एन इबोचो फेगोक्ता की प्रेसिडेंट एल लंदोनी मणिपुर यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर एन सनातोंबा एएमआरपीएस डब्ल्यूए के एडवाइजर डोरेन चिंगबमियो के आना सरुयाखे देसाम इम्फाल ईस्ट की जनरल सेक्रेटरी थोइथोइबना एजुकेशन दा पॉलिटिक्स की चांग वांखलपदगी एमएलए मिनिस्टर सिंह हाइबा वा फाउबा थवइदबा ओजा सिंह यावरकले सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंहनसु खोंजंग चंगसिनबदा माइरोय सिंहबु खुलाई ओइना सिजनरपना लारिक तंबदा चावना सोले हाइके हारिबा अखोइना पांथोकजबा डिमांड से अखोइना सही खुदिंगी डिमांड पांथोकजरगसु अखोइना हौजि फोकपा अखोइना पामियो पांदमसे फंगदबना मोर कांदा अखोइना लेटर सथरपन हायतारेको अदुगा असिमुनसु अखोइना पांथोइबसे मरि लेनबा अथॉरिटी सिंग अदगी सीएसओ सिंगसु ज्ञान ताबेदुना एजुकेशन सेक्टर अदगी हारिबा एजुकेशन मरि लेनबा सिंगति अयेपा अपनबा लेखाइ थिंगा से अमत पिबिगनो हायना देसामि मो सिंजर कांदा अपील से तौजगे
Desam Thobal District Council na su thawamasi Thobal wang matabada leba Thobal College da Education da Politics tawa lepu haiba thim da pangthoki thawamati da wangkhem kendra gi MLA ke Mega Chandra Desam Mayalo Sangi President Moirangthem Angamba ZEO Thobal M Manilal Thobal College ki Associate Professor Dr. K Mainoda Su Sarugyaki MLA ke Mega Chandrana London Masida Lady Balup Singna Masagi Pandam Amakake Ban Blocket Tauribasi Topiu Asing Makongzang Kaya Asina Mairo Sing the Mangjari Badu Ngasidi Miam Punna Kaminaba Tangai Fadre Haiki Sarkar ga suspension of operation the yauriba KNO gi makada leba Mar National Army gi founder President Lalthang Sang chahi yangkai mari jarkiba ahing nongyai matungpung amarom taba matamda Mar Bhang Churachandpur da leba masagi mayung gi thongal da sakhangdaba singna nongwina kaplambadagi hospital da laikanaba ngamdana laikidre mahaki mamai da thangna thinbagi dakpham amasu taramkhi Churachandpur District Hospital da laikanarba matung ngasi ayok pung mari makhairom taba matamda laikidabani kanana karigidamak mahapo halam libanu haiba chap chaba khangbangamdre thaudok asigi matangda police na case amalokhatkre Amaramda government ka suspension of operation taunariba United Cookie Liberation Front ki senior member amasu Moreda halamlei laikidraba miyoi asigi maming Jamkolal Jau jahi kunthak mapan apokpa laikidraba Yamkhodang Jau sugnu manake kholim khuldagini imung manungdagi fangba pauda mahak KNO ni chingnaba kangbu singna haukiba thangja nimita Moredagi phakibani hairi mahak sire haiba pau phanglabasu haujik phauba asiba masa phangdre Thaudok asigi mari lenana Hill Tribal Council Morigi Office ta miyam gi mifam ama pangthokre Cookie Women Union KSO More amasung HDC ki meeting makhada mahaki asiba hakchang phangnaba thire adumakpo haujik phauba thiba phangdre Panbayai Jamkolal Jaugi apokpa Jamthang Jausu KNN na lisingani tarukta nongmaina kaptuna hatki hari Lagliba tang nipan phawgi manungda ratanbo wanted laukthokliba si lauthokpiduna yellow missing kanjana bagi khongjangda lamjing maya oikraba sapam Robin Hood ki chahi pharakpagi thoramda ratanna laimana amatang kachaba yanaba lengak nisinggadabani haina khondram ratanbo wanted laukthokpagi matangda semkiba JSC ki spokesperson TS Darana phongtokre ngasi paumi singa press club ta unabada mahakna makhatana phongtokhibada Karigumba JSC na thamliba demand asi ngasigi lengak na tabiduna thabak oina pangthok taba targade lagliba tang mapaldagi hauduna JSC ILPS ki lamjing makada yellow me miyam galoina na makal maka kaya gi akan bakhongjang sing changslagani hari yellow me sing kanjana baratan gi mathakta paliba FIR amasung wanted lauthok na bachangsilak bakhongjang kudimakta miyamna saruk yabiu khongjang manungda thorpa apapata ki daita ngasigi lengak asina pugadabani haina makatana phongdoki Khomram Ratanda Manipur Lengak Namaram Sadana FIR Fanchinduna wanted log Tokliba si Lakliva Zulagi Tang Nifan Asigi Mangoinana Monda Magi Matakta Valiva FIR Amadi wanted si Loktopiduna Yellow Missing Kanjanabagi Akan Balanjang the Tawaina Fonta Piduna Yellow Missingi Lamjing Mera Oikraba Dugumlaba Sri Sapam Robin Hood Ki Sahi Farakpagi Thoromasida Athoba sigi mafam da Sri Ratan Laimana amatang orasu kasaba yana bang sigi lengangna sungsoi shoina sinbigadawani haibasi JC asigi akanba demand ni Handak nungray da thokiba thaudoka mari leinana lanje nakhiba khunja sing mayum da hanarkre ngarang chief minister nungray JSC amade muslim kaya ga punna phaminarba matungda yanataba leramba kaya sing yanakraba matungda khunja sing mayum da hanarkpane Lilong Chajing amade iram sipai da hanglamba relief camp su ngasidagi loishinkrai Lilong Chajing relief camp ta leramba khunja sing relief camp asibu sillang liba singi maikaidagi apunbagi oina chaklen ama chaminarba matungda khunja singbu makoigi khul phawba thilaki relief camp ta praja miyam na pirakiba chana thaknaba yawba polam kaya su amata chithadana khunja chingda chinaki
अमरोमदा इरम सिपाहीदा हांगबा रिरिम कैंपतसु हराउ तयामना वारी सानरबा मतुंगदा कैंपता लेरंबा खुंजा सिंह खुन फाउबा थिलके खुन सियावना अकोइबदा सीआरपीसी की मखादा थमलंबा कर्फ्यूसु ngasi numitungba pung taraganithoi तरागनिथोइदगी नुमिदांग वायरम पुंग तरुक फाउबा डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ना कोमथोकलिंगैदा लांजनरबा खुंजा सिंह मयुम मयुमदा हंजिनरखे मखा ताना मफम असिदा पामदबा थौदोक थोक्तनबगिदमक ngak selamba security personnel singde मखा ताना लेखिगनि हारे नुंगै जेएससी की कन्वेनर खाइदेम संजयना ngarang chief minister ga unarba matungda नुंगै खुलदा खुदत्तगे पुलिस आउटपोस्ट अमा हंगबा नुंगै अमदे इरम सिपाई अनि की मरकता लेरिबा थोंग असिसु अथुबा मतमदा सस्पेंशन ब्रिज ऑनथोकपा अमदे ममांगदा मैरा संगलेंदा नोंमै कापसिलंबदा मियोय अहुम आइनगी ओइबा थबक लोखटलबा मतुंगदा फाननबा होनबा अमदे युमथंगनरिबा खुंजा सिंगगी मरकता पामदबा थौदोक थोक्तनबा सिंगनी हाइबगी थाजबा चीफ मिनिस्टर न पिरकपदगे खुंजा सिंग युम युमदा हन्नरकनबगी खोंथांग लौरकपनि हाइखे GSC government मरकता हानदसु यानाचे इबा लेते अखोइनसु हौदोक्ते गवर्नमेंटनसु हौदोक्ते अदुगा GSC निसु हौदोक्ते अदु हौदोक्तबसि अखोइ वर्बली अखोइ यानारगा थाजनबै मतुइना लांगनखिबनि अदुना अखोइगी कम्युनिटीनसु सिगुमा थौदोक्सि थोलक्तननबा मैतैदा अखि खंग पोक्तनबा अखोइ दायित्व लौजरगे हाइदना मखोइनसु मदुगी चपचाबा थाजबम थम्मे अखोइ मैतैनसु अखोइ हाइरिबसे अखोइ हनग्रकनादा मियाम असिदा अखोइ फजना भाप तामिनरकनादा मसुमा थौदोक्से थोलक्तनबा अखोइ मखाताना दायित्व मम लौनरसि हाइबा वाफमसि लेनरे अदुगा लोइनना अखोइ तुंगदा रमजान थानिना हौजी इचे लोइबा मतुंगदा कन्वीनियंट ओइबा मतम अमदा अतेनबा मतमदा CSO तोंगान तोंगानबा कोलैबोरेशन मैम यावना अखोइ एग्रीमेंट कुंबा सेम याबगी मोंगदा अदुमाना चौबा पब्लिक मीटिंग अमा खंग नुंगैगी जगासिदा पांगथुओसि अदु इचे लोइरगा तौरसि हाइना गवर्नमेंट की प्रेजेंस ता मदु ऑनरेबल मिनिस्टर सिंह अखोइ छु यावजगेना हाइ अदु मवाफमसि यानरकनादा अखोइ ngasi अखोइ खुंजा सिंह असे युमदा नेना ताना हनबिरो हाइबा गवर्नमेंट की अपीलदुदा अखोइ हल्लगे हाना लांगरकनादा ngasi संबा हौनरैबनि ngasi ayuk pung taretlom taba matamda Tamenglong police station gi manung chanba Tamenglong khongsang lambi ge namkalong amasung sherungpal ani gi marakta tata truck ama lokhada onthabadagi pikliba nupi macha ama amasung maki mapa sire atai mangana sokle thaudo sing asi ayuk pung taruk makhairom taba matamda truck aduna chana thaknaba polam sing yauna mioi mapan tongduna lakpada laibak thiba thaudok adu thokibani laikhidraba mioi adude gaisinlong kamai chehi kunthraga mari नुंबा सब डिवीजन के थिंगौखुल अमसुंग माकी चही निपाल खक्ता ngairibi machanupe sanailiyo kamaiने सोगलबा सिंह अदुना लुजालियो गोलमै चही तरागा माथोय नमकालोंग गाइचुन टिनलियो चही कुंथागनिथोय रोज चही तरु कादि गाइलु चही अहुम अमसुंग गागोंग लियो चही तरागा माथोयने जॉइंट फोरम फॉर ट्रांसपोर्ट वेलफेयर तमेंगलोंगना थौदोक असिदा अवाब फोंख्रे फोरम असिना लंबी असि फजना सेमजिनबिनबा मरी लेनबा सिंदा दाबी तौदुना लाकपनी अदुबो लोकल एमएलए अमसुंग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ना हिरम असिदा ngasi फावबो मीटिंग चंगबिद्रे मरम अदुना ngasi थोकलिबा एक्सीडेंट असिगी दायित्व मखोइना पुगदबनी हाइके Manipur da ahanba oina frozen embryo transfer tawduna in vitro fertilization IVF ki matengna nupi ama mama ohenba ngamkhre Lampel Kombire Kaitel Delaiba Suba Hospital and Assisted Reproductive Center ge IVF specialist Dr. W. Imona nature ki oina mama oirakpa ngamlaktraba matungda Khongman John 5 teki nupi ama frozen embryo transfer ase tawraba matungda chatkiba jun gi tang kunthada amuktangda angang nupa amaga nupi amaga phangba ngamkibani Hospital asina English singani nipandagi hosi phawada IVF ki matengna nupi chamapan ga marpudra mathoi mama ohenduna purna angang lising amaga sumna taramanga phangan bangam kre Hospital asina anoba technology ama oina intracytoplasmic sperm insemination su chathaba hokre ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗ ꯍꯪꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ FET ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯝꯕ꯭ꯔꯥꯏꯌꯣ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ICSI ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ 2016ꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯖꯜꯠꯁꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯦꯛꯅꯤꯛꯇꯤ
Angang ani asigi apokpa khongman John 5 tagi Bigyananda Okramna matam kuina angang phanglaktraba matungda Suba Hospital na kanna hotnaduna angang phaibok ama phangan bangambada thagatpa phongdorki lei angang yaw da bane ado sahi ama gi matungda plan torokani angang yaw no bagi ado marakta mamang da ngasagi environment tagi effect mayam lei angang yaw da bai angang yaw da bra ado gi mind da su yamna nungai ta basi gi problem lapa adagi akogi sogopangi doctor imo sir doctor imo da tanar matungda treatment tor matungda success oirapani Manipur gi Governor V Sanmuganathana Manipur gi miyam maroina Muslim ichil inaw singda Idul Fitr gi yaipa paujal pirakli Ramjan tha ama chupna chara helaba matung pangthokpa festival asi tangdu leita ba nungsinaba amasong malemgi machil manaw oibagi liching amada pangthokpa senglaba kumayamani masina miyoiba khunaibu nungsiba tangdu leita ba amasong ngakpi hebagi paujal hengat handuna pumnamakpo amata oina punsinnanabagi para ama miyoiba khunaida takpi tambiba taibang semba mapuda thajaba pumnamak thamduna kumayasi pangthokpaga loinana maakna takpiramba ngamkhai leitaba amata oibagi nungsinabadu purukpo oirasanu Tangdu leita ba wata padaba khunai amagidamak aikoi punna khusham minarasi haike Manipur gi Chief Minister Okram Ibobina su senglaba Idul Fitr gi yaipa paujal pirakli kumayasina kathokpagi wakalon amasong awa nungai da saruk yaba dubu uthoi Idul Fitr gi senglaba wakalon singna mioiba khunai gi amata oibalipun ama puraktuna tangdu leita ba wata padaba nungai yaipa purakpa oirasanu hairi Rasya Jatra Nalakpada Manipur gi Deputy Chief Minister Gaikhangam Manipur Miyam da yaifa paujal pirakli numit asina lakpada khoi khudimak punna nungsi chana na hingminaba hana sunaba yaudaba santi leba ing tapalamdam ama purakbo oirasanu hairi Amaromda MP Dr. Maina amade Speaker TS Lokeshwar nasu Rath Jatra amade Idul Fitr na lakpada yaifa paujal pirakli Idul Fitr na lakpada Rajya Sabha gi MP Haji Abdul Salam na yaifa paujal pirakli Lok Janashakti Party Manipur State Unit nasu Idul Fitr lakpada yaipa paujal pirakli All Manipur Muslim Meitei Pangal Welfare Association nasu numit asina lakpada yaipa paujal pirakli BJP Manipur Pradesh ki President Bhavananda nasu Idul Fitr gi yaipa paujal pirakli kumayasina lamdam asida khundamina riba purpunamak ingna chikna hingminaba taibang mapuna pinabirasanu hairi GOC Red Hill Division Major General Sasanka Mishra nasu Rath Jatra amasung Idul Fitr gi yaipa paujal pirakli festival asina tangdu leita ba phiba mama laktuna nungai yaifaba chaukhatpa lamdam ama oirasanu hairi kada nasu Idul Fitr gi numit lakpada nungai yaifaba tangdu leita na leiba maitai pangal phurup ama oina sembiba mapuda thongni jabaga loinana yaipa paujal pirakli hojai paugi markana tem re matang lominasi Constipate sizinabada manung san manungai taba constipation problem kohan mangami itan tanba mangam sanaba singusu kohan mangami nomada tumam daida lubu saba ising glass amada chamas amana traga ani dan thadaraga sizinabiyo constipate Breaking matungda amuka nataram nokcheri makhataba pauda BJP Manipur Pradesh Core Committee ki mifam yawnaba Manipur Pradesh ke incharge Prahlad Patel ngasi Imphal da thunglare Imphal Airport Mapu State President Bhavanandana Luchingba Party ki Luchingba Singna taramna okay hauzik BJP Manipur Pradesh ki manungda yanada bakari sulaite party ki mapangal hena kankhat anduna miyam gi thabak tauna balakpani haike सारा यूनिट एक साथ घोषित हो जाएगा हम लोग आज बैठेंगे बेचार कोर ग्रुप की मीटिंग होती है इसलिए कि हम लोग सब बैठकर तय करेंगे घोषणा हो जाएगी नहीं नो प्रॉब्लम एट ऑल नो प्रॉब्लम एट ऑल अभी हो जाएगी हफ्ते इसी हफ्ते में हो जाएगी नहीं ये सब डिटेल्स तो आपको बाकायदा सर्कुलेट होगा जो संख्या है वो तो हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर ही होती है पर इस सप्ताह में पूरी बॉडी आपको मिल जाएगी
Forest Department of Chahida Lupa Crore Mari Rongi Revenue Kar Ihaina Principal Chief Conservator of Forest PN Prasad Namphungdokre. DIPR na Sintuna Moirang Khomda Leba Directorate Complex the Chathariba Press Conference ke ngasi nini chanba numita Forest Department ke official singa Paumi singa unaba mada phongdokhibani. Paugi mipamatuda Additional Chief Secretary Shambhu, Chief Conservator of Forest Dr. Purnimao Amade, Dr. Dhanan Joshua Sarwyake. Additional Chief Secretary Shambhuna, Lisingani Taramanga Taratarukta Forest Department na Wildlife Yauna Thabakaya Paikhatke, State Plan Scheme Amade Center na sponsor Tawa Scheme Kaya Mai Park na Paikhali. Manipur da Ladiba Wetlands Sing Kanana Bathavak Locally, State Plan da Soil and Water Conservation, Social Forestry, U Amade River Thabaki Thabak Paikali. Center na sponsor Tawa Program gi Makada National Bamboo Mission, National Afforestation Program, Integrated Development of Wildlife Habitat, Green India Mission Paikale Haiki. And I am sure, if there is political will, action will be taken and the area will be restored. We do have projects for other lakes also, for rejuvenating them, and many more are in the offing. We will be submitting them to the Government of India. Let us see how much money we get from there. We will find some other ways and means to get funding. But first we have to sort out this legal quagmire in which we are landed. Because every day you get a writ petition saying that the land belongs to me and the government is saying that it belongs to them. Now that's a big problem. The concerned department is handling it. The Revenue Department is handling it. Inquiry is going. Principal Chief Conservator of Forest PM Prasatna, Apunba Umangi Pak Chauba Chada Humbutra Taret Ki Manungda Chada Tarag Marina, Department na cover Tawi, Atay Ariana, Mapam Dugi Kunja Singna Tawi, Kabulam Jaubo World Heritage Site Oinanaba Proposal Thakre, Lisingani Taraganipal Fabu Manungda Heritage Site Ama Soidana Oirabay Haiki. Anishuba session ge media interaction da veterinary and animal husbandry department na paikaliba thabak thorm si matang da pawdam kre director Dr. N Rajendrana department asigi award apakaya leirbasu angamba thakta miyam gi thabak tawba ngamna bakhonari sangom meat yeruna chingba pothok sing hengan na scheme kaya paikhatna ba pandam thamle sa san yena chingba masamu phana thamna bagidamak amade atai infrastructure henna lehenna na bagidamak thabak paikhatli phongdoki Narendra Modi na luchingba NDA government ki minister kun hapchinduna chawthokre ngasi Rashtrapati Bhavan da cabinet minister ani amasung minister of state taragani pan wasaglokre Oinam kendra gi khuman khong amasung khujailok tainafam da saba MI gi dam sabada kendra sigi MLA na khangde haibe yaroi dam kaibada soalaba singi compensation MLA na pigadabani haina Oinam dagi Sunil Dro nongthombam na phongdrakli Manipur Press Club the Pangthokpa Paugi Mifam Amada Susil Drona, Damasigi Matangda, MLA na Laithokna Bokonaba Yaningde, MLA na Kangi Kangde Haina, Labaki Mahota, Damasi Lotoklaga, Akaiba Mafam Semjinduna, Hauzik Ishing na Lupsin Kraba Low Pari, Janirom, Low Ubayana Basinbio, Damasi Lotoklaga, Kuzairok, Paring Sengdoklabadi, Ishing Tumlibasi, Chingtokpa Yagani Hari. Hauzik, Ichaw was in a Solaba, low pari chani matak, I think Akum Kamak, so as among Taliba, see compensation, see a quick honorable MLA and a PB Doribera, Natraga, government, minor irrigation department, PB Doribera, have a similar to a quick 2 Matanda, when I'm Prasada, I did so only with the Raziki, Mapu, when I quick when I'm Prasada, Kangan, you know, going a ceiling very quick. Enam Prasadi, Mohut Chile Limbi ever quick to Munga, Media get from Hangachuri. Amarom the Imphalis District Ketrigao Kendrigi Manung Chanba, Naharu Makapat, Guru Pat Amade, Yarat Pakilo from Kaya Ising Tunjin Kray. Ideal Turelgi Imai Wankalapatagi, Pata Inot Karatuna Lokum Singasi Tunjin Kibani, Lomi Singa Fongdopada, Naharu Makapatki Mapam Anida Ladiba Ukugi Setter, Pazana Semjin Bidabadagi, Turelgi Ishing Lokonda Hajin Bani. Turel Gandangna Ladiba Ukugi Tong Yakida
uku gi thong yakidaba kuire aduga mayai thangbada leiriba uku gi shutter su sizinaba phajana yadabadagi ising thumbani irel turel longi ising leptana chenchilakpa haujiksu leptabana lokol pumba ising thumjinduna law loina siragani turel imai taraklaga ising chithokpa ngairaga amuk hanna law panba yagadara tamba ngamdre mamangda chaukiba ichaw adudasu law sikibadagi amuk hanna pankiba lawfam singsu yauri hairi Hauji yadriba ukugi thong sing asi semjandri fawdi laumi singna nong hek tarakpaga awabasi adumak mayong nagadori hiram sida mari lenaba authority na mieng changning nuge apamba thamlakli Helendro Maibam ISTV News Wakasing Mathak Art of Living International Organization na Environment Day for Guru Purnima Gamari Lenana Forest Department ka khusamnaduna Lamdaibung Social Welfare Club Kawa Nambulmapal Youth Club kay Samthong Modern Club amadi World Development Committee Sinjamay Chingamakagi mapam singda uchara kaya thakre Imphal East Imphal West amadi Bisnupur gi mapam singda su makhatana uthabagi thabak chathakigani hari Bisnupur Forest Department amasung District Administration Bisnupur nasu nauna sapa mini secretariat complex ki akoibada uchara kayamarum thake thauramatuda DC Bisnupur Bobby Waikom SP Tempting Ngasangwa Adaksha TS Ithoibi DFO Laishram Deblasu Sargyaki DC Bobby Waikomna ngasi mirol na thenglabasu thengna wakal taraktuna malemni mafam kayada uchara thabaki kanaba khanglakpa nungaiba poi ngasi mirol na amuk hena asang amanta na thalaba malem ama oihannaba honaminarsi haiki DFO Kangpokpina Southern Hills District Council Administration amasung Kangui We Care ka khusamnaduna we uchara thabaki thoram pangthoke thoram aduda ADC Chairman Holkulal Hangsing Vice Chairman Hangjakam Mishau atai member sing Kangpokpi Town Committee gi Muchingsu Sargyaki Wangoi Kendra dati National Food Security Act lakpadagi Kendra sigi miyam cheng phangbadi lairadana card phawba phangdre haina Khadian Village Industries Board ke Vice Chairman Sagolsem achawbana phongdokre ma ki mayumda pawmisinga unaba mada magna makha taraduna chahi asigi April 15 dagi chatnaba haukiba miyamna kg da lupa 3 da phanglagani haina haraunarambadu aremba taduna cheng kg da lupa 13 tawali Muslim Ichilinau Singi Idul Fitr amade Hindu Ichilinau Singi Rath Jatra Festival da miyamna atangba mamal da chengwanduna siznagadori hairaduna Marilenaba Minister gi pungning chingsinba oina card yenba ki thabak singasi district wise natraga block singi level da tawrabadi phagani loinana grassroots level da leiba miyam gi mu chingna tawgadabada MLA Minister Singh Yakshinbana ek asigi kanaba miyam da mapung phana phanganba ngamdre Government asinasu ek asig matangda review meeting hanjin tawduna leire miyamna kanabadi phangba ngamde haiba wafam sing phongdoki irang thokna leire punam sigi mathakta wangoi kendra da hojik akhoi ching di lairadana card phawu phangdri aduna aina sum ujaba kanda akhoi waskumba food security act ase manipur ge damukta di ira narabra Hojik Changchil Livina Karai Yore, Pantung Yodona Kiang Wali, Holy Maigana Corondano, Hibesta, Humbanga Batona Uba. Review meeting to Tobatu Matugi, outcome Matugi Kanaba, can you say, you Uba Pangjadava. Tangkam Makale Kamadi, Tangkam Maning Lake Kunja Sinda, National Food Security Eki Makada, Pangpam Tokpacheng, Kezi Manga Amadi, AAY Cheng Kezi Kuntraga Manga, Suna Pipi Naba, Chengi Agenda Kangalubada, Cheng Kezi Ahumdagi, Hen Pibang Amloy Harapadagi, Muknaba Tokre. Agenda Kezi Suna Cheng Pidribasi, Lala Loop Amana Chada Kuntrak Kakpadagini Haraki, Cheng Suna Panganaba, Miamna Imphal West ki DC the Suwaka Cherol Pishinke. Hauzik April thagi cheng khaknatana May June amade July fawgi cheng su athuba matamda mari lenaba authority na phanganbinaba mari lenaba singi puning chingchli